all of the things that is true, but the receive from you, but thank you for our word. Amen. Jesus, thank you po sa blessing na binigay niyo ulit today for the food. And kumpleto po kami lahat. And Lord, thank you po kasi binigyan niyo na naman po kami ni Princess, lahat kami dito for another good year. And Lord, thank you kasi hinayaan, lalo na kapag... Wait. God, doon ka diya. Pero may ribbon siya. Ay, may ano, pasabog si Kuya William. Ayaw! Happy birthday to you. Gutom na lahat. Gutom na lahat. Gutom na daw ang kanin. Ay! Thank you. Kapitan mo kayo. Birthday girl! Birthday girl! The birthday girl. Yan, first honor. Persona. Limawi. Ha? Pero bago ang lahat, wait lang. Hindi lang tayo nag-celebrate ngayon para kay Princess at kay Kuya Alan. Oo. Siyempre para kay Yes. Makmak dahil new job! Iiyak na yon. Iiyak na yon. New job. Speech! Dali, speech ka na. Speech ka na. Wala pa yung ano, Ichi. At least, congratulations. Congratulations! Natapos ka na sa school. Alright. Tapos Diba? ka na sa school. Speech ka na. Nice bitch. Thank you, Bao. At syempre, kaya niyan din. Yan. Praise God. Nakauwi na ulit siya. Welcome home. Thank you. Gutom na. Nagutom na. Ready na? Birthday to you. Yeah, we're complete. Sentrum complete. Ito ko pa niya. Happy birthday! Speech later. Kanta muna, kanta pala. Happy birthday. Lakasan nyo, gutom na. Birthday to you! Wala na energy! Wala na energy. Na lahat. Speech na! Kayo. Speech na. Si Makmak. Sige, go. Muna na ako. Thank you sa pagdalo at thank you sa pag-support sa birthday namin ni Panya. We're very grateful for each and every one. Okay. Thank you. Thank you. Happy birthday. Love you. Okay, panyang. Kanyang schedule, Lord. Kasi kasi tumaas yung grades ko ngayon. Wow. Ooh. Len, good job. Good job. Anong sabi ni Daddy? Hurry up. Gutom na. O, ikaw, Mac. Sige. Speech. Si Makmak. Gutom na kami, kain. Sige na, speech mo. Sa new job. Sana mahal na ako kaagad sa Praise of Health. Yo. Yes. Claim mo na yan. Name. Yun nga. At least nandyan si kuya mo. Expect na natin. Kain na. Kanta na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. 1, 2, 3. Yeah. Happy birthday! Naka-makeup pala siya. Oh, nag-makeup siya eh. Bagay na. Happy birthday. Kain na! Sige na, kain na. Kain na. Kaya na. That's it. Kaya pala. Kaya pala gusto niyo yung Hey, that's it na. That's it na. Ayaw na na yung kwan. Kasi they can do Ah, mami. That's it na. Bata. Alin na. Di, kuha ka na ng plato mo. Kanang Wen. Kita mo ng ribbon na binili niyo? Thank you, Will. Ha? Sa ano yan? Yung sa school. Sa school. Happy birthday. May ka na yan. Meron pa sa kanila.
Kaya pala, Kaya pala gusto mo Oh, bye na. Bye. Thank you. Please like and subscribe. Please like and subscribe. Transition. Salamat mga katusok. Oo. Oy, ano yan katusok. Avid subscriber siya.